Khanisondele bethunani, nantsi ingxaki indaba kaKhwezi nolwandle nomntwana wabo. Mna besibone kaloku kwi-trailer uLwandle proposing kuKhwezi, saqonda uba hayi i-DNA yomntana ihambe kakuhle okanye i-paternity test ihambe kakuhle cause nanko ecela umtshato. Hayi ke sana i-shocked esifumene kule episode yokuqala ezingane zesithembu season 4 ngeyoba ii-results zibuye zisithi 0% chance yoba uLwandle ungutata lamntana. Kuthestwa izinto eziyi-17 uyava kujonga kwi-DNA yomntana akho nto iyi-match kunye noLwandle. Hayi ke sambona uKhwezi ebheka eMzumbe, wachaza ke uKhwezi uba heyi uyabisa uba lapha eMzumbe because heyi uMacele akafuni nova akafuni nombona, uyaqonda. And noba kwathiwa makahlukane ke uLwandle kunye noKhwezi but bona ke ngoku basanyonyoba. Wachaza ke uKhwezi uba heyi yena akayazi laa nto la-paternity because oko waba noLwandle for 6 years, phofu lo mntu una-21 years, so waba noLwandle na-14 years. So uyachaza ke uKhwezi uba intombazana iyazazi indlela zayo, so unoba uzithembile ke ngoku uba bekunye noLwandle akekho omnye umntu. So uthi ke ngoku naye ufuna ukwenza i-second DNA test, uyaqonda, because akayithembanga inoba ke leyo Macele ibuye noba umntanakho ithi 0%. Phofu isizathu soba kwa uMacele abe kanti wenzisa i-DNA test, uthi kudala abantu manje besithi bamithi abantwana bakwaLwandle only to find out that abantwana abasingabakalwandle. So yiloo nto leyo ke bafuna ukwenza sure, but uKhwezi yena is sure umntana ungowakhe. And then uLwandle ukhangeleka ekholelwa uba naye umntana kaKhwezi ungowakhe. So ke sawubona kuloo second DNA test iza kwenziwa. And ke ngaphezulu uKhwezi is fed up with uLwandle nomamela kwakhe umamakhe. Uthi uLwandle ungumama's boy, funeka akhule aqine akwazi uzimela ebazalini. Wabembuza uba uthethile nawo nomamakhe ngale nto. uLwandle uthi heyi the way mamakhe angakhona akakwazi nothetha naye, ngutatakhe umntu angathetha naye, because kaloku bembuza futhi uKhwezi uba i-next steps zakhe zithini, because kaloku bebeplene uba bazawutshata but kaloku kusekho le ngxaki yale DNA, uyabo. So uthi uLwandle funeka eqinile naye abe yindoda. Ithini plan zakhe? Ndiqomba uKhwezi aka-understandi. uLwandle kaloku ukhangeleka ngathi akho financially stable, besimgqibele ingumntu ongaphangeliyo, ongena business, ofuna imali ye-maintenance kutatakhe, efuna i-allowance. So xa kunjalo ke ngoku it means uxhomekeke ebazalini bakho, ayikho into ongayima wena uyimele usaxhomekekile ebazalini because usacenge nalantu bamazali bamsapote. So if yena he's gonna go against into ezithethwa abazali bakhe, athathe icala likaKhwezi, uzawuthini? Uzamondla ngantoni laa mntana yena? Qala uzawuthini? Kwa ulotyolwa uKhwezi ucinga uba fanuba uzawulotyolwa ngantoni? Because kaloku ngutata abo bancedisayo kwa uMpumelelo ebediphozithelwe ngutatakhe ezaa nkomo zi-6 zika-Amahle. So kwa yena uKhwezi naqala kubaxhomekeke kutata uMosamseleko. So xa engafuni okanye engafuni into yakhe azizophumelela into zakhe, ngoba uLwandle lo wakhe akanawo amandla as far as we know. Anyways, itsho into bethunani, zimbi zinjalo ke indaba. Andiyazi noba ndi-indinela okanye kutheni, but ndinento ethi hayi mani bikhona into ehambe rongo kulaa test lo mntana ngokwalwandle, because uKhwezi naye is so confident. And I was so impressed ke sana nangoKhwezi ne-appearance yakhe phaa kwizingane zesithembu. Jonga usinikile i-content zibekwa nje, wabechaza yonke into uba kuhambeke njani uMacele nongamfuni, like uyathetha nakwi-diaries. Hayi shem, hayi so far so good. I'm very impressed. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngeli daba betinani le-DNA elithi 0% match? uMamgobhozi uza nibona soon kwividiyo elandelayo.